Wel, yn ymuno gyda fi nawr, mae wyneb cyfarwydd I ni gyd, Tara Bethan. Mae hyn yn gyffroes I gyd. Nawr, yn gyntaf, mae'n drwg iawn dyn ni glywed am dy golled di cyn Dolig. Ond ti di taru teir yn gedi dy dad mewn ffordd byth gofiadwy yn dod. Oedd dad o fi'n ffrio lot am bob dim, ond yn enwedig am tatoos. Chos oedd o'n deud, pan oedd o'n yr armi yn ymwneud blynyddoedd yn ôl, oedd o'n clywed, os ti'n cael tatoo, wel, a wedyn ti'n gwneud o beth yn erbyn y gyfraith, fatha dwy'n y bath, wel, maen nhw'n mynd I ffeindio chdi dydyn, achos bydd yn ymwneud. Ond syniad fi o, wel, be am I fi beidio gwneud yn byd yn erbyn y gyfraith, a wedyn lle gael tatoo. Bydd yna syniad o? Dyna nes I, dach eisiau gweld o? Ie, dwi'n dangos e. Achos dim dyna'r un... Dwi'n gorau benthyg, footless tight, gyda mam, so bod fi'n gorau tynnu'n height o, yn ganol o'r haglan. Dyma fo'r henel bandito. Yeah, great. So, ia, llofnod dad oedd just y pen a'r tash a'r llgada, ond nes I adio'r het bach ymlaen, o'n I'n meddwl. Ie, mae'n great. A nes I, a dwi eisiau cael el bandito dan yma, ond o'n I methu mynd trwy'r poen I gyd ar un go. Chwer y teg, so, ia, nes I ddim yn fwy nesaf o bethau. Ond dim dyna'r unig tatoos I gyda ti, na? Na, na, mae gen I fwy. A'r pen blwydd yn ffrin gorau fi ges I honna, nes I surprisio hi efo tatoo I hi ag I fi. Oh, ar I pen blwydd hi, hwn I'n meddwl. Nice. Anwg bach I ti dy hun, mis. Hwna wedyn I fatio, ddoth nesa. Great. A wedyn, da, bo fi'n di peintio gwynedd yn rhaid. a hwnna wedyn. Oh, great. A mae gen I'n gwyn ar wylod yng nghefn, ond oedd o'n pointless peidiwch I cael tatoo gwyn, achos da chi'n gallu weld o. Oh. Ac oedd y poen yn anghredad y pedyn. Dangos hwnna? Na, efallai. Rhydi a hwn. Nawr te, dwi'n peth o ti me, o ti ar fi'n dechrau, wel, ail ddechrau'r taith Joseph. On, wel, o'n i, rhwng dau feddwl, o'n i'n siŵr be i wneud, achos o'n i wedi gwneud 10 mis yna fo, o'n i'n wrth i'n cael brec, ac o'n i'n Llundain, ac o'n i'n neis ac yn chilled, achos mae'r job yn, mae'n job galad, so, ond dwi wrth y modd yn neud ti, so es i'n ôl am 3 mis, a yr rheswm penna nes I gytuno, achos bod ni'n Llandudno, mwsos, ac oedd o'n mor neis, jyst cael gwneud y sioe, sort of, ar dy, yn dy gynefin dim ychydig, so hynna rhaid neis. Dath lot o bobl I weld ti o ti'n nabod? Do, nath o fyrst ddod o Gynarfon chwarae teg ar y Sul, a dwi rhoi wedi cael gymaint o cheers, oedd yn mor neis. Nath mam a dad dod tai o'r gwaith, so hynna rhaid neis. Ia, cwpl o ffrindiau fi, felly, so oedd o'n lyflu, ac oedd o'n golygu, o'n I gallu just trafilio o adra bob dydd, so oedd hwnna'n treat. Ond dwi wedi bod o fawr sys off, os yma fyd. A mae'n dod ar yr adeg na, oedd o fod off, anyway. Ond adeg perffaith, achos mae'n ffrindiau fi gyd I bod adra efo'r eira, so da ni jyst I bod yn pyjamas drws, os mae'n bod yn braf iawn. Great. Nawr, fi'n gwybod bod ti'n ferch brysur, a fel ti'n gweud, mae'r gwaith yn gwaith blynedig. A mae'n siŵr bod ti angen cyfleu I chillaxio, fel mae'r pobl cool yn dweud. Wyt ti'n cael cwbl o'n regio'n fach I ti, Tara? Chos mae fi jyst yn neis o dda. Siŵr, dwi'n dod un edrych, dwi'n cael bwyd, diod a presenta. Dyma ti, dyma'r bocs o presenta I ti. Mae dyn ni bagiau te oer yn fyna. Nawr, yn ôl y sôn iawn, dyn nhw ddim yn ffasiynol nag yn cool, ond... Dydw ni'n. I can make it work. Ie, yeah, gall ti. Yn ôl y sôn, mae gwrth oxidyddion neu antioxidants, fel un gwrth nhw. Gwrth oxidyddion? Gair newydd. Waw, da iawn. Diolch yn fawr. Maen nhw'n cael gwared ar y cysgodion di, dan y llyged? Beth sy'n siarad? Dim byd. Dim byd. Well, jyst rhaid gofyn yn y dyfodol. Ie, yeah, rhaid gofyn. Ai, rhaid gofyn. A wedyn, mae dyfu sbrig o lafant mewn i ti fyd, i ti ar ogli. Mae'n helpu ti ymlacio, helpu ti gysgu. Grit. O, nice. Ma, neis fyd. A par o sane, hynod cwl. Sane cerdded. Maen nhw'n helpu cynhesu yn y tywydd ma. Wel, fy hein, mae'n berffaith o dan y bwts. Ie, yeah, a maen nhw'n helpu ysmwytho traed bledig. Dyn ni'n sy'n dawnsio lo. Ie, pe ddech chi'n gormod y cwrs o fan. Dwi wedi gwneud gwynedd, ond dwi'n di... Chyngo, wneud yr cyropodus bit o danos. Fyna gloi'n calon yma. Dwi'n wei, Tara. Fi wedi cael neges fan hyn. Yn dweud, Tara, wyt ti'n sengl gan Stephen Williams? O. Tara, wyt ti'n sengl? Wyd y wyw. Nach, ddw. O, Stefan! Sorry, Stefan, na, dwi'n diolch am ofyn. Nawr i sefyd yma. Ti'n un sy'n gwylio teledu ymlacio? Wel, achos bod fi ar daith, rhan fwy o'r amser sgyn na'i'n teli, dyna'r draffaf. Ond pen mae gyn na'i deli, dwi wrth y modd. Ie, ti di gwylio? Home of the way a neighbours, o bethau fel a cori. Ti na mewn opera I sebon. Ti'n edrych yn lyfli iddyn nhw. Ti'n nabod y sleb sydd wedi bod mewn i'r tŷ sleb sy'n Big Brother? Ta be, na, dwi, a sgyn na'i mynadd efo'r Big Brother yna. Na,
dwi jyst yn gweld o, sa'n pwrpas sydd efo'n y gweis? Na, nes ti gymryd rhan mewn... Ia, meddwl fi sydd bod yn real. O roedd yn wahanol i Big Brother, doedd? Oedd na bwrpas? Oedd, ond na bwrpas, dwi'n totally gytuno fo chdi fan agos. Ti'n mynd hau pethau fel Dancing on Ice, ie? Yndo, nes i wylio yr un agoriadol nos Wenar, ac oedd, ond ydy, Ray Charles, fan o'n, beth yw'n o, Ray Quinn. Ie, mynd o, oedd o mor lyflu. A ma di tyfu fyny fewn i fachgen bach strapping, ynddo. Nawr te, mae'r... O, wedi? Ni'n gwybod bod ti'n fan o sioe cerdd iawn, ond mae rhaid i fi ddweud fi'n dipyn o fan o sioe cerdd fyd. Mae un o'r pimp, a eisiau wedi penderfynu bod nhw eisiau rhoi cystadleuaeth rhwng y ddwy ohonyn ni. Ti'n gêm i wneud nes mlaen? Oce. Iawn. Meddwl, gan bod chdi wedi prynu socks nawr. Ie, wel, cofiwch wneud nes mlaen. O, diolch Tara. Cofiwch wneud nes mlaen i weld os mae Tara neu fi'n eith ennill. A beth ni'n mynd i gael o fe? Fan mwy o sioe cerdd? O. Diddorol, greiddiol. Ring iddo fo. Am y tro, diolch yn fawr iawn i Tara Bethan.